ชมภาพยนตร์ที่ไปฉายแล้ว วาย ทั่ว ก โล ล ก หนเกิดขึ้นทันทีหลังจากเพียงไม่กี่นาทีที่มวลน้ำจากแม่น้ำปิงค่อยๆทะลักเข้ามาในพื้นที่ Thailand is considering a hard lockdown as COVID-19 infections skyrocket. The daily tally has topped 7,000. Prime Minister. In the past 30 years, Thailand has repeatedly faced a serious crisis. No matter how many crises that hit, how much damage is done, the most important thing that keeps life going is food. ค่ะมาดูบรรยากาศการแจกอาหารค่ะเป็นโครงการปันอิ่มอุ่นใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะที่จะอิ่มแล้วก็จะรอดไปด้วยกัน And because food is derived from soil, maintaining a fertile soil to produce food for people in both normal and crisis situations is an important mission that we must all be aware of and join forces to accomplish. Since the first World Soil Day in 2014, Thailand has made concerted efforts by all parties, raise awareness about the value of soil resources and how they should be used, improved, and conserved in order to use soil resources efficiently and sustainably. Make the soil a safe food resource. Reduce the number of people who are hungry and malnourished. Decrease the effects of climate change. Reduce poverty and promote sustainable development. By running various campaigns on a regular basis, whether they are academic conferences, community discussions, or network-level discussions, exhibitions of soil, water, and forest, drawing contests, essays, and a variety of recreational activities focusing on children's and youth participation. This is to raise awareness of the importance of soil preservation through do-it-yourself activities such as workshops, แม่ธรณี แม่โพธิ์ศพ worship rituals, เอามือสามัคคี or helping hand and unity, and several other activities throughout the country. มนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องอยู่ร่วมกัน ถ้าเราอยู่ร่วมกันเราสื่อสารกัน แล้วก็เชื่อมโยงจากสังคมหนึ่งไปอีกสังคมหนึ่งไปอีกสังคมหนึ่งต่อกันเชื่อมโยงกันเป็นญาติเป็นมิตรกัน ไม่ต้องบังคับบัญชากัน แต่เป็นความร่วมมือระหว่างเท่าเทียมกัน เรียกว่าเครือข่ายเรียกว่าเน็ตเวิร์กิ่ง แล้วก็เอาคนที่สนใจมาร่วมกันทำเพราะฉะนั้นมันขยายวงออกไปเรื่อยๆมันกลายเป็นเข้าไปในสู่จิตสำนึก เข้าไปในสู่ตัวตนของเขาซึ่งเรื่องนี้มันจะเกิดไม่ได้เลยถ้าเขาไม่รู้สึกว่าดินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตเขาเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณหลายภาคส่วนนะที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นรวมทั้งจุดเริ่มต้นของวันดินโลกด้วย The collaboration of all parties results in changes at the individual, community, network, and policy levels, such as the establishment of dedicated agencies to promote soil and land policies, consistent with the country's economic development model, Biocircular Green or BCG model. Operational plans and projects are developed in specific geographic areas to reduce inequality and eradicate poverty, particularly among vulnerable groups, such as โคกหนองนา Royal Projects of Generosity and Hope, which promotes career development skills and instills conscience in near-release inmates in prisons. อารยเกษตร or Sustainable Agronomy Project, which helps provide food for lunch in many remote schools and serves as a learning tool for children in all aspects. Turning the deforestation problem into watershed forests and food production areas, the ethnic groups have a higher quality of life. ส่วนใหญ่บนดอยเนี่ยมันจะมีความลาดชันเนาะเวลาฝนตกแต่ละปีเนี่ยหน้าดินมันก็จะไหลลงไปก็ทำให้หน้าดินเสียพื้นที่แปลงนี้เริ่มต้นจากคุณนาข้ามบันไดเลยครับแล้วก็ป่าสายาประโยชน์สยานเนาะแล้วก็ข้างล่างก็เป็นทาฝายก็เลยเลี้ยงปลาเรานึกถึงพ่อสอนท่านเนาะพ่อสอนว่าเงินทอนนี่